Kadai ya jiksia bahkan di Indonesia sebagai NPP te hoi kadon ka jing pesau na dengan parti para jing pesau na ki nongkersan jing bahkan di baki jongir kujo tengi angut bengin poi sakthong aja pulai tegum bagalong hawa nya bahkan di jutai lang sa kongres tende kon to election ngalami pangele te gebut kalong umtu ngayo sa najartam bahkan di oknda jaduna ten mar hadin hoi tu bagalong hadin da election tinggi ki nong kerjaan juga ben nong kerjaan waktu ngidi ju hing ya jan ngi astran ten la song rang jing pensno ngani entai ka poisa sko jo ki juga parti na parti ki pencoba ya jiwan jiba kededi tenga ba yoso yerta ngalai song baki parano itelang po parti hadin blai song tikla menjur man pedang ban kiptia subaya jing warung jiba kededi ba hadin otu le song na leng jong kinoget kam juga NPP block nomor plang rekan joget kam juga INC nomor plang ila chonga ka santre jong mato banai bar ila poi saka jistu jumut bang ila ia mencoba pedang ya jing wadrong dibakan di seperti NPP tengi kumakalong i habni song kerke bermeka sniban bain rumah i tela ye bu aka arflutrek tektan ni habar confirm na ki hejo party bar hasi barung bakedi kwa endolang na leki no elam jo national bar jongka state kumju te gani galong taga kadang long tang jukrat lek jongi teng trai ngin sepetip habar dia nam tangan ka si ben bu bintong ni bakedi separti Hai juga. Ingin apa tundet? Kadai po mau pelang konstitusi teman long pikir jaka. Kalau man long mau pelang tu, mak mau pelang mereka mau ka sudah mau pelang mereka mau pelang konstitusi. Tiga tarung ya biakren di ki nong siasnong ki nong siasma bagi mau ki kejakan bagi don hab ya konsep bagi nong susno juga senong bagi juga himau dokoi. Kajingong banaiti kamde kata nomor ba katiket pun sini ka kawan kadai ka jing ka recommendation ka blog lengba ki office bara jong ki jindot ki polling station committee don ke block committee NPP block committee te bagatar kon baki nongkersan parti ke penso ino kita bisa mention kartai ya ta te kamde bong man IT ma mo ada itu longa ide ngapedeng ye ngarai ke barai ki nongkersan jongo parti bagi ke baju ka konstitusi